Бәріне сәлем, бұл аяқ астынан шығатын блог болғандықтан біз арнайы ештеңе дайындаған жоқпыз өкінішке орай. Тек наурызда болған барлықта қызықты сәттермен бөлсек деп салынатын блог. Тамашалаңыздар, сіздерген айтыңыз сенімдемін. Қазір бәрін сөйшкөмін түсіндірген болған бұл бізде 6-шы наурыз күні мектебімізде бұрындық сайыс өткен болатын және біз көрмен ретінде көрге барған болатынбыз. Разрешили свободу формы кирки и образом. Вот он бегун в локцере, надеюсь. Горди. Кто-то аяк, кто-то вообще на этом. Көріп тұрғандарындай, ұлдар бізге сым сағатын өткізген болатын және де ойындар ойнадық. Одан кейін олардың тілектерін естідік. Идем на концерт. Өкінішке орай концерттің орнына басқа бір іс-шара болды, сондықтан да біз актовый залда біраз отыра тұрып, содан кейін кабинетімізге қайтып келдік. Кім жоқ? Есть жоқ. Кто нас ждет? Говорящая голова. Вас кто ждет? Кто нас ждет? Тәтті көзіндегі жалын қимылдарың ырғақты. Ана белің жүгіртеді қанды қатты. Бір өзіңе қарай жылдамдығым артты. Әуеннен гүлден айналаны құлататтың ойы бар. Қанша жерден қара туға тұрыс бар. Үшіністер, бұл бізде 8-ші наурыз. Мерекелерімен құттықтаймын қыздар. Және мен кейін болдым. Қазір жасында. Короче, я вышла, думаю, чуть-чуть переборщила с губами, с лицом. Но, по сути, нормально, потому что это мой праздник. Я буду такой, какой я хочу быть. Сейчас иду на остановку. И сосуд снимал камера. Потом дальше я буду стараться снимать. Но если не буду снимать, то простите. Просто мужчины с цветами, родителям, девушкам, женщинам. Это так классно. Короче, я иду в фитимол. Все уже рядом. Ельдер, может, увидишься, постойте меня. Менің алақаным, сенің алақаным да.
Арай кайтемыз осылай 5 сағат фото атыстык. Бізді мектепке белгілі бір қонақ келгендіктен өкінішке орай алдыңғы жылғы мектепіміздің бітірушісі Васяны мектепке кіргізбей қойды. Және біз оны көріп күліп мәз болып отырдық. Осылай міне 18 мартқа да жетіп қалдық. Бұл күні бізде бауырсақ пати болған болатын. Және де ата-аналар өздерінің балалары үшін бауырсақ пісіріп алып келіп жатқан еді. Әрине, сәлем! Және бүгін біз, және бүгін бізде 19-шы наурыз. Бізде бүгін фотосессия болады, Наварайка, Тамгуляс, бүгізі сынып, Тамгуляс, там еще мог сидеть учиться. Не делай там. Сәлем, сәлем! Менде бәрі жақсы дегенмен, көздерінде мұңды көрдім мен. Қалпыңда тұршы қозғалмай, ел жүрдеді сол бейнен. Менде бәрі жақсы дегенмен, көздерінде мұңды көрдім мен. Қалпыңда тұршы қозғалмай, ел жүрдеді сол бейнен. Айландым, айландым өзіңе, мендегі жылуды сездің бе? Өзімді көзіңе мөлдәре. Бүгін бізде 19-шы наурыз, және бізде фотосессия. Знаете, болып тұр мұғалім болып, біз айып санаш. Бада қаура. Сәлем, біз. Біз бейінем күшті көтеріп кетті менің. Короче, достары, біз үші болдық, и үші қалғатымыз. Бәрі жақсы дегенмен, көздерінде мұңды көрдім мен. Қалпыңда тұршы көп ұзамай жетіп болсын. Орсық шекері ұлтау.